Ih hnoi yie bieqc naaiv fin yiem naaiv Meiv Guoqv nyei gorngv joux waac, gorngv deix waac cuotv lungh ndiev bun 12 fingx Iu-Mienh muangx oc. Yie gorngv waac se mv weic haaix diuc. Ih hnoi gorngv waac nyei hnoi, guei mauz hnyangx 12 hlaax nyei 19, gorngv deix waac cuotv lungh ndiev bun 12 fingx Iu-Mienh duqv hiuv. Zunh waac nyei hnoi mv weic haaix diuc oc. Zunh tin-bouv zuangx domh mienh nyei waac, zunh daaih cuotv lungh ndiev bun 12 fingx Iu-Mienh duqv hiuv duqv haiz. Yie mv maaih hnyouv nyei gorngv cong-mengh lorqc, mv baac yie zuqc zunh. Tin-bouv zuangx forc se i weic nyei domh ziouv njiec daaih njoux baamh gen 12 fingx Iu-Mienh. Njiec njoux baamh gen, ninh mbuo saax da'nyeic binc baamh gen nyei ziangh hoc oc waac, Tin-bouv fuc njiec singx ziouv nyei dorn, da'hmz dorn, da'hmz weic dorn heuc Tin-bouv nyei mengh mbuox heuc oc waac. Baamh gen ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo baamh gen mienh gorngv naaic Noyaa, Aa^ndam naaic wuov oc. Liuz da'cietv weic dorn se ninh nyei Tin-bouv nyei mbuox, fuc njiec singx ziouv nyei da'cietv dorn se heuc Su Fuc. Su Fuc caux oc waac njiec njoux baamh gen se weic mbuo 12 fingx Iu-Mienh saax da'nyeic binc baamh gen. Naaic Su Fuc se mbuo Yesu mienh gorngv heuc Yesu nor wuov, dongh naaic oc. Dongh naaic weic, i weic domh ziouv Tin-bouv njiec daaih njoux mbuo 12 fingx Iu-Mienh, dongh saax da'nyeic binc baamh gen ninh mbuo Noyaa, Yesu nor wuov, ninh mbuo gapv nzangv wuov oc. Ninh mbuo gapv nzangv wuov deix i weic wuov, deix i weic ong wuov oc. Ih zanc mbuo weic mbuo 12 fingx Iu-Mienh yaac maiv muangx waac mingh dorngc zouv. Ninh mbuo gorngv waac longx kuv waac mbuox mbuo baamh gen mienh ganh caax duqv mouc maanc nyei daaih mbuo zoux zoux daaih. Ih zanc naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo dingc zuiz ndongc haaix lauh, saax da'nyeic binc baamh gen ninh mbuo dingc zuiz taux ih zanc kuv jangx cuotv nzuonx cuotv loh daaih nzuonx Tin-bouv ninh maiv gaengh lauh, ninh mbuo zoux nzung cuotv daaih. Zoux nzung cuotv daaih, ninh mbuo i muoz zoux nzung cuotv daaih njiec baamh gen mbuox mienh mv dungx mingh dorngc zouv. Mbuox mienh gorqv maaih gorqv nyei bungh, gorqv maaih gorqv nyei zouv. 12 fingx Iu-Mienh ganh maaih 12 fingx Iu-Mienh nyei die maa, maaih ong-gux, mv dungx mingh dorngc da'nyeic fingx. Fuc njiec singx ziouv baav guonx daaih, ninh mbuo maaih 14 dauh fu'jueiv, maaih siec dauh dorn, maaih siec dauh sieqv. Ninh mbuo bun daaih maaih 14 norm buoqc lingh, tin-fouv deic-fouv maaih 14 norm buoqc lingh. Gorqv zouv maaih gorqv zouv nyei buoqc lingh, mbuo heuc mbuo mv dungx mingh dorngc, weic zuqc mbuo baamh gen mienh mbuo maiv hiuv mbuo mingh dorngc. Mbuo daaih mingh dorngc daaih hoic ninh mbuo, hoic daic ong daic gux, tin-fouv zuangx forc, gorngv lorqc lueic ndongc haaix, daic ong daic gux mbuo daic yieh daic nyaangh zuangx forc nyei, gorngv zuangx ziouv domh mienh ndongc haaix kouv, hoic deic-fouv nyei jien-jien ndongc haaix kouv, hoic ninh mbuo mv jiemv jiex liuz, mbuo ganh zoux, mbuo ganh hoic mbuo ganh nyei ong-taaix, hoic mbuo ganh nyei buonv-zouv, ong-taaix gux-taaix, hoic mbuo nyei nguaih zouv, hoic mbuo nyei domh mienh diex maac yiem yiemh gen dingc zuiz ndongc haaix kouv. Mbuo yaac mv hiuv, mbuo daaih lunc zoux jienv mingh. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh aac, mbuo dorngc camv haic loh. Dongh Piu-Yiuh jiex koiv maiv gaengh, Piu-Yiuh jiex koiv 12,000 hnyangx jiex wuov ndaangc bung wuov, mbuo 12 fingx Iu-Mienh, mbuo nyei wuov, mbuo daaih mbuo maaih buoqc lingh miuc, mbuo buov hung, mbuo fiou fim fiou doz, jiex daaih liuz mbuo nyei ndeic nyei wuov, ih zanc mbuo 12 fingx Iu-Mienh, 12 fingx Iu-Mienh mbuo dorngc duqv ndongc haaix go, dorngc lungh dorngc ndau nyei dorngc aqv, mbuo yaac mv hiuv, mbuo mv buatc yiemh gen. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh heuc mv dungx sipv mienv, mv dungx setv saeng hoic maengc, buov zeiv fungx mingh yiemh gen. Ih zanc tin-fouv zuangx forc daaih douc, daic yieh daic nyaangh, daic ong daic gux, mbuo tin-fouv zuangx forc daaih mbuox. Mbuo yaac mv muangx, mbuo zunh duqv mbu'ziex hnyangx, jaax 5 hnyangx, 7 hlaax, saeng-betv, ninh mbuo zunh daaih taux ih zanc naaiv mangc gaax duqv mbu'ziex hnyangx. Mingh mbuox 12 fingx Iu-Mienh, maaih deix yaac daaih mv sienx, daaih mv muangx liuz, mv baac mv benx hnyungv liuz. Naaiv ninh mbuo doqc nzung cuotv daaih zunh lungh ndiev. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh aac, muangx gaax ninh mbuo doh naanc fai mv doh naanc. Weic mbuo Su Fuc, Oc Waac, njiec baamh gen njoux mbuo 12 fingx Iu-Mienh, 12 fingx Iu-Mienh aengx heuc gapv nzangv taux ziangh hoc saax baamh gen aqv. Ninh mbuo yaac maiv muangx, ninh mbuo daaih lunc zoux diev mingh yaac corc jatv, corc jatv deix i weic daic ziouv. Saeng-cien mouz nyungc nyei saeng-kuv daaih caux jienv gapv nzangv. Daaih liuz ninh mbuo njoux duqv deix naaic baan naaic liuz, saeng-cien njoux duqv deix mienh. Weic hor mbuo 12 fingx Iu-Mienh aah, mbuo daix jai daix dungz setv saeng hoic maengc mingh yiemh gen nyei ziangh hoc dongh 12000 hnyangx, da'nyeic wuov gu'nguaaic bung mbuo maiv zoux, mbuo maaih buoz lingh miuc gorngv ndongc haaix hlo, mbuo siou hung gengx fuqv yiem dongh ging saengv, mbuo 12 fingx Iu-Mienh ndongc haaix njien-youh. Yiem naaic daaih liuz mbuo cingx daaih gorngv doh naanc daaih taux ih zanc aqv. Mbuo lorqc lingx taux ih zanc aqv. Lorqc lingx zoux hnyungv lorqc lingx? Weic zuqc mbuo mv hiuv. Piu jiex koiv buo weic ong njoux mbuo cuotv daaih, da'nyeic zouv kaeqv jaa daix mbuo, daix nqaai nzengc, daix zutc nzengc, mv maaih aqv. 15 gunx mienh, 17 gunx mienh daix nzengc. Biaux jaaix yaac zimh jienv mingh daix, daix gorngv mouc noic nyei zih horh. Buo weic ong, yietv weic se Bienh Saeng-Zingh, da'nyeic weic bungx wuonh nyaanh, da'faam weic dangc yunh nquenc. Ninh mbuo dorh jienv jiex koiv, jiex taux koiv mbu'ndongx. Yiem naaic zaeqv jienv yaac maiv haih mingh yaac maiv haih daaih weic zuqc mv haih jiex liuz Bienh Saeng-Zingh houv zaangc jaaix nyei mienv. Nyei wuov bungx wuonh nyaanh houv ga'ndiev deic fouv nyei mienv, houv m'hnoi luangh hungh. Liuz dangc yunh nquenc aeqv, houv jienv gorngv ninh cuotv duqv koiv naaiv douc sai jaa zeqv cingx daaih buo weic ong. Mouc noic nyei zih horh njoux duqv mbuo 12 fingx Iu-Mienh cuotv koiv-bin daaih. Ninh mbuo yienx jienv cuotv koiv daaih liuz, ninh mbuo yaac aengx gamh nziex, aengx naanh maiv yietc nyungc jomc kouv ga'naanh, beic sic taux ndoqv, kaeqv jaa daaih zunc daix gau daix nqaai nzengc. Mbuo mv maaih liuz zengc 700 mienh hnangv. Ninh mbuo dorh jienv cuotv koiv daaih liuz, liepc buoqc lingh haaix ndau yaac gamh nziex mv liepc, liepc njiec za'heix ninh mbuo aengx zunc jienv daaih setv da'nyeic baan. Liuz daaih mv haih fungc zoux, ninh mbuo gorngv dorh cuotv daaih ndongc haaix nyei doh naanc weic ninh mbuo dorh mbuo cuotv, ninh mbuo yaac doh naanc, ninh mbuo dingc zuiz taux ih zanc 12000 hnyangx, ninh mbuo kov cuotv daaih mv gaengh lauh oc. Mienh muoz muoz-doic aah, mangc gaax korv-lienh fai mv korv-lienh mbuo nyei ong, la'bienh nyei ong, la'bungx nyei ong, la'dangc nyei ong, mangc gaax korv-lienh mv korv-lienh, mangc gaax korv-lienh mv deix i weic domh ziouv yiem tin-fouv njiec daaih, fuc yieh singx ziouv nyei dorn, i weic njiec daaih njoux gau mbuo baamh gen, lorqc lingx baamh gen. Mangc gaax buo luonh naaiv kov njang cuotv daaih mv gaengh lauh, mangc gaax korv-lienh fai mv korv-lienh weic mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Loz-hnoi gorngv mbuo ganh dorngc daaih liuz, beic sic kaeqv jaa daaih daix nzengc mbuo, mbuo daaih maiv dorngx yiem, biaux faaux domh sen daic lingx, haaix ndau yaac yiem nzengc aqv. Yiem haaix bangc mienh nyei ziou, bangc mienh nyei fouv. Mbuo daaih mv maaih ziou, mv maaih fouv, mv maaih ziouc dingh, mv maaih hungh gunv mbuo. Mbuo lorqc lingx daaih ndongc haaix lauh, muoz-doic aac, korv-lienh fai mv korv-lienh? Yie gorngv deix waac cuotv, yie Bienh Lai Fin yaac mv maaih sing-qiex lorqc. Yie jaiv div gorngv hnyangx-daauh mv gorngv bei, hnyangx naaiv se guei mauz hnyangx 12 hlaax 19 oc. Ih hnoi atv waac nyei hnoi, atv daaih bungx cuotv lungh ndiev, bun 12 fingx Iu-Mienh daic hlo fiuv faix lomh nzoih caux jienv muangx oc. Mbuo ih zanc heuc mbuo mv dungx sipv mienv naaic se mv zeiz yie gorngv oc. Tin-fouv zuangx forc, fuc yieh singx ziouv, dongh guon luc guon juov lorngh nyei waac daaih gorngv bun mbuo muangx. Faam-cing faam-weic nyei daic ziouv zoux gong leiz sic mbuo gorngv daaih nyei waac oc. Yietc zungv zuangx ziouv domh mienh gorngv daaih nyei waac, deic fouv zuangx fin gorngv daaih nyei waac. Weic zuqc maaih deix muoz-doic yaac mv hiuv, laaic duqv gorngv mbuo gorngv jaav naaic zien sic, zien zuangx ziouv domh mienh njiec daaih zunh nyei waac. Da'nyeic wuov cingx daaih gorngv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh duqv hiuv duqv haiz, mingh haaix ndau yaac dorngc bungh dorngc zouv, maiv zeiz mbuo nyei zouv, oix zuqc nzuonx dongh guon nyei buoqc lingh, fiou fin fiou doz cingx daaih duqv nzuonx tin-dorngh. Mbuo doh naanc ndongc haaix, mbuo lorqc lingx nyei naaiv baamh gen ndongc naaiv lauh. Mbuo zuqc gorngv gapv hnyouv nyei 12 fingx Iu-Mienh tiuv mbuo nyei hnyouv ging daaux nqaang daaih liepc buoc lingh daaih fiou fim fiou doz nzuonx tin-dorngh, nzuonx mingh lorz ong lorz gux lorz diex lorz maac yiem guaic tin-dorngh lorz muoz-doic aqv oc, muoz-doic aah. Mbuo nyei domh mienh diex maac yiem mbuo setv saeng hoic maengc, mbuo fungx saeng-kuv mingh yiemh gen. Yietc hnyangx biei gueix, mbuo 12 fingx Iu-Mienh gorngv yietc hnyangx biei gueix oc, yietc hnyangx biei gueix. Nor liuz mbuo daaih taux lamh taux hnyangx, siang-hnyangx naaic mbuo daaih zoux jienv zuiz aqv. Lamh taux 7 hlaax 14 naaic mbuo daaih zoux zuiz aqv. Zoux zuiz mbuo gorngv mbuo zoux hiaaux, mbuo maiv zeiz zoux hiaaux. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv, yie yaac zoux jiex daaih mbuo mv hiuv. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo zoux hiaaux, mbuo mv zeiz zoux hiaaux oc. Mbuo zoux zuiz mingh hoic mbuo nyei die, hoic mbuo nyei maa, hoic mbuo nyei ong, hoic mbuo nyei gux, hoic mbuo nyei buonv-zouv, hoic mbuo nyei nguaih zouv ndongc haaix nyei kouv lorqc lueic yiem yiemh gen dingc zuiz, wuov ndiev deic nyuoqc suiv fouv, loz-dingh douh-koiv haaix ndau dingc nzengc, dingc saeng dingc feiv nyei dingc. Mbuo yangh gen mbuo daaih zoux njien-youh zoux baengh orn. Mbuo mv hiuv duqv gorngv yiemh gen ndongc haaix kouv. Mbuo nyei die mbuo nyei maa dorh mbuo hlo daaih, ninh mbuo mv baac oix longc gorngv oix longc dorn-jueiv hiaaux ninh mbuo, longc dorn-jueiv goux ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih dorh mbuo nduoh hlaax nyieqc yiem ga'sie ndongc haaix kouv yungz cuotv daaih dorh mbuo hlo daaih, sortv nqaiv sortv njiec hlo daaih. Mbuo gorngv aengx mingh sienx Yesu guangc die guangc maa zoux daaih haaix jaax mv benx naaiv oc muoz-doic aah. Gorngv daaih yaac mv dengv haaix daaih mengh fingx liuz yie gorngv daic ong daic gux mbuo nyei waac hnangv liuz mbuo lomh nzoih tiuv hnyouv aqv oc muoz-doic aah. Tiuv daaih lorz die lorz maa, mbuo tiuv daaih nzuonx tin fouv, maiv zeiz mbuo nyei bungh mingh mbuo yaac mv haih gorngv haih fioux duqv nzuonx tin-dorngh nor oc. Ong mbuo nyei waac la'guaih juov lorngh gorngv daaih oc. Liuz aengx caux mbuo ih zanc naaiv heuc mbuo mv dungx sipv mienv naaic weic haaix diuc? Ninh mbuo zoux mv deix buo weic ong, jai gorngv Bienh Saeng-Zingh bungx wuonh nyaanh dangx yunh nquenc, gorngv ninh mbuo zoux norm douh daaih 12 fingx Iu-Mienh douh taux ih zanc. Koc jangv ninh mbuo mv baac zoux faix nyei, zoux gorngv ih zanc 12 fingx Iu-Mienh faanx duqv ndongc naaiv hlo daaih hoic ninh mbuo yiemh gen nyei gorngv ong-taaix gux-taaix dingc zuiz, hoic Bienh Saeng-Zingh bungx wuonh nyaanh dangx yunh nquenc. Ninh mbuo zoux, ninh mbuo njoux mbuo 12 fingx Iu-Mienh cuotv daaih, ninh mbuo zoux duqv deix dien hnangv, mbuo zoux duqv mouc maanc nyei caax daaih hoic ninh mbuo, hoic ong hoic gux yiem yiemh gen, hoic diex hoic maac, dingc zuiz yiem yiemh gen. Mbuo maiv buatc yangh gen mbuo daaih zoux jienv mingh aqv. Mbuo gorngv mbuo zoux hiaaux nor, maiv zeiz zoux hiaaux oc muoz-doic aac. Yie gorngv njiec nzengc mbuo naaiv liuz, yie yaac mv zeiz maaih cong-mengh oc. Yie Bienh Lai Fin, yie mingh doqc ga'naaiv Su Fuc caux oc waac nyei nzung oc. Dongh wuov sienx Yesu nyei mienh wuov, Noyaa, wuov, mbuo gorngv Noyaa, wuov Aa^ndam wuov, nyei wuov, naaic tin-fouv nyei mbuox se oc waac. Jiex naaiv mingh muangx duqv oc. Yie zeiv njiec nzaangc naaic yangh doz nyieqc ndau, yangh doz noic loz zeiz mouc zeiz o, weic o. Baamh zouv mou mou naaiv siouv baamh maah, dangh lueic hinc o, daaih zuiz loz mou loz mou jaax hinc o, mbaih o. Gorx zouv yaac maaih naaic gorx buoz lingh weic buonc fiou o, gorx zouv loz waac loz nyinh aac, gorx zouv mbaih o. Gorx zouv duqv ei naaiv gorx mbaih nyei buonc o, gorx zouv loz nzaangc loz mbaih aac, gorx buonc o, maaih o. Daaih yie daaih nyaangc koiv tin liepc deix dingc maaih dingc o, 14 jueiv kuaax loz nzaangc dingc binc o, dongh 14 zouv maiv faanv dongh faanh mbaix weic dinc dingc oc. Baav guon loh, dunv loh nzaangc maanc zeiv oc, nzoih oc. Cingx haic maiv suv fuqv naaiv oc, waac njiec baac maaih dangx weic hinv oc. Binc nyeic oc, binc nyeic binc oc, saa loh baac maaih nziec biqc zeiv oc. Mouc baamh gen wuov yie nyaangc dingc maaih mv luonc dangx bouc mienh oc. Yietv bouc loh, yietv loh luonc saa yietv oc, zeiz oc. Yie zeiz yietv luonc weic daaih nyei doz tin-fouv weic lorz nzaangc dangx ei oc, mbaix oc. Taux zeiz wuov nyei binc naaiv yaac weic nyei ei oc, nyei bouc loh dangh loh luonc siou yaac loh yunh oc. Taux zeiz wuov feix jaaix naaiv daaih jienv naaiv weic bouc naaiv baamh weic nyei caeqv oc, tin-fouv daaih loh jienv naaiv maanc mouc weic oc. Maanc mouc jaax yunh naaiv baamh weic zaqc maanc daaih oc. Mouc zouv loh laangc loh zoux fiou binc oc, nqoi oc. Cingx zeiz maiv suv fuqv naaiv oc, waac naaiv daaih njoux daaih binc daaih oc. Gapv buov loh huov loh nzaangc nziec binc oc. Weic oc, nyeic luonc weic saa baamh naaiv dangh lueic daaih oc. Siou baav loh cingx oc, weic maanc ei oc, naanc oc. Siou baav weic cingx weic naaiv daaih njoux naaiv weic binc daaih oc. Sen lingv saeng oc, cien naaiv maanc gaamv oc, dongh Ziex faam zouv weic ziex feix zouv dongh dongh yiem weic ei oc. Ziex feix zouv laangc oc, zoux siouv siouv oc, mbaix oc. Dingc zeiv yaac maaih naaiv siou baamh nyei weic loh. Siou siou loh daaih loh mbaih aqv. Baeqc o, henv o. Taux zeiv fei jaaix naaiv daaih nzangc siou binc ei o, maanc zeiv loh piuv loh nzangc tov maanc o, weic o. Zeiv gorngv nzangc yaac maaih buonc loh, dorh minc loh laangz loh nzangc hopv binc o, mbaih o. Maanc tov zinh nzangc baaix binc ei o, baaix binc o, saeng o, cien huov binc o, nzangc weic o. Daaih binc maiv weic uix nzangc tin-fouv nyei noic loh, hov zeiv baamh nzangc weic daaih weic ei o, mbaih o. Youz zeiv weic taux baamh weic daaih nyei daaih loh, orn ziouv loh, maanc loh nzangc aqv. Orn ziouv maanc nzangc daaih nzangc daaih weic naaiv. Orn ziouv loh daaih loh weic aqv, maanc zeiv o, mauv. Hov daaih ziouv naaiv hiong hiong naaiv naanc mbaih nyei ei o, weic zeiv maaih o se daaih zuiz o, orn zeiv maanc nzangc saeng-cien naaiv dorngx benx naaiv weic binc ei o, maanc zeiv nqoi nzangc orn maanc loh, mauv. Hiong hiong wuov naanc noic naaiv taux baamh nyei ei o, siouv zeiv faam o luonx kouv maanc o, nzangc kuaaiv nzangc taux tin-fouv naaiv, taux baamh jaax se naaiv weic binc naaiv zimh bouc yie buonc ei loh, nyic cing o nzangc baav zeiv o, maaih o. Faam nzangc laangz nzangc dorh setv aqv. Maanc pou naaiv cingx lueic nyei ei o, tin-fouv weic loz nzaangc baav zeiv oc, mbaaih oc. Yaac zeiz maiv naanc noic naaic, binv hnyouv naaiv oc, waac kuaaiv nzaangc maanc jaax binc loh oc, daaih buonc loh nyei loh nzaangc jaax maanc oc, se cingx zeiv dorngx yangh laangz buonc mouz oc, jueiv zeiz loh dorh loh nzaangc nyinh binc loh nzaangc nyinh binc maiv dorh nzaangc laangz binc nyei mouz oc, cingx zeiv baac mouz zoux yiem setv oc, mbaaih. Faam zouv maiv faam luonc, zinh zeiv naaiv fiou daaih zuiz loh, daaih zuiz mbaaih oc, mbaaih siou zeiv oc, naaiv nor. Taux zeiv weic luonc, weic binc siou buonc eix oc, nyutc ziouv loh siou loh nzaangc baav muonz loh, baav muonz. Hlaax ziouv maiv faanx noic naaiv ndau nzaangc bienx oc, wuic baav loh zienx nor dorngx weic ei oc, mbaaih oc. Hov zeiv maiv baamz nzaangc cingx yunh ei oc, cingx baav loh weic loh baamz weic ei oc, mbaaih oc. Yaac zeiz dongh dongh weic daaih nyei zuiz loh, maanc zeiz dongh dongh siou zuiz oc, mbaaih oc. Youc zeiz maiv fei luonc dangx zeiz mienh oc, buangh binc loh siou loh nzaangc weic ei oc, naaiv nor. Tin-fouv maiv daaih ziouc naaiv yie nyaangc daaih gorx weic fienx mouc loh, binc zeiv gong zoux weic yie loh zeiv oc. Gorngv zoux wuov ziex binc naaiv hiongh hiong naaiv daaih jienv naaiv weic binc nyei hinc oc, maanc baav loh jiex loh nzaangc siou ei oc, mbaaih. Daaih binc wuov ziqc dorngh weic binc baav loh, yaac zeiz naaiv nor naaiv fai dunx juangc oc. Fai zeiz wuov daaih nzaangc weic binc liuz loh, zeiz taux zeiz dingc loz zeiz tin-fouv nzangc. Tin-fouv weic deix fouv naaiv jienv jienv naaiv maanc zaqc nyei daaih oc. Fai dunx nor nzangc oc, nzangc maux yienv oc, nyanc nor. Cingx zeiz weic tin-fouv naaiv daaih nzangc u nyei naaiv faanx gapv weic binc ei oc. Deix fouv louv jiex oc, jiex faanx gapv oc, mbaih oc. Cingx zeiz weic sen mienv naaiv weic daaih nyei ceix louv daaih ceix nzangc oc, nzangc siouv mienv oc, baamh oc. Siouv mienv weic baamh nzangc weic daaih nyei zuiz louv nyei zouv louv zih loz nzangc maux zeiv maux. Maux zeiv weic zinh nzangc weic daaih buonc louv nyei zouv louv nzangc oc, nzangc maux binc oc, nzoih oc. Nyei zouv oc, gorqv zouv naaiv zeiv mueiz naaiv, hiongh hiongh laangh zouv maanc caqv daaih binc hinc oc, daaih zuiz orn oc, mbaih maanc ei oc, nzangc oc. Yiemh gen weic baav nzangc cingx liouh hinc oc, nyei zouv louv dorh loz taanx daaih zaqc oc, weic oc. Yietc zouv jaax mbaih naaiv daaih binc jaax muotc nyei ei oc, caangv zeiz louv faanx oc, dongh weic binc oc, nor. Cingx ei weic daaih nzangc naaiv nyei zouv daaih zuiz daaih binc hinc oc, maanc zeiv jaax-loz mbaih naanh taux win nor. Cingx caqv yaac maaih naaiv koiv-dongh nyei ei oc, weic zeiv baeqc henc cingx ei oc, huaang oc. Faam min weic gorngv nzangc yiem weic nyei fiou louv, lingh sing louv yaac lorz nziex cingx haaix oc, dongh daaih buonc weic gorn gorn naaiv weic buonc nyei caqv oc, weic buonc lorz weic bouc lorz fiou loz nzangc caqv daaih caqv zeiv oc, maux. Gorx zouv yaac maaih naaiv gorx buoz lingh weic buonc ei oc. Maanc zouv louh se loz nzaangc caeqv zeiv nzoih oc. Daaih buonc maiv maaih se naaiv yiem laangz nyei buonc louh. Tin-hmuangx louh daaih loz mouc hov zeiv oc naaiv oc. Suv fuqv daaih nzaangc oc, waac daaih nzaangc orn maanc daaih oc. Mouc zouv louh orn oc nzaangc fiou zeiv oc mouc. Ki nyuoz maiv saeng cien daaih mouc jaax oc. Yaac zeiv oc nzaangc koiv kouv weic oc. Maanc zeiv maiv zaqc nzaangc daaih binc hinc oc. Daaih binc orn oc nzaangc siouv baav oc henv oc. Siouv baav maiv maanc henv cingx liouh ei oc. Daaih binc naaiv oc naaiv jaav maanc oc pou. Youc waac maiv ging nzaangc ging buonc koiv hinc cang oc. Suv fuqv weic nzaangc jiu baav oc mbaih oc. Zien dingc maiv yaac maaih jiu baav ging buonc ging zuiz mouc louh. Zeiz ei oc liepc louh koiv loh nzaangc zeiz liepc oc mbaih oc. Taux zeiz maiv dunx se naaiv yiem nzaangc yiem jaaix naaiv ziqc jaaix naaiv faanv dunx naaiv mouc hinc hinc oc. Suiv fouv louh jaax loh mbaih maanc ei oc dongh. Yie zeiz daaih weic daaih mouc hinc oc. Suv fuqv louh weic nzaangc, weic nzaangc tin-fouv mbaih oc. Dongh ging maiv ziux baamh naaiv horc ziouv naaiv horc nquenc daaih oc. Daaih qiex louh jaax loh, daaih qiex louh nzaangc oc nzaangc jaax muonc oc pou. Daaih qiex maiv ziqc nzaangc siou muonc ei oc. Weic zeiz daaih loh mbaih suiv fouv mienh oc. Suv fuqv oc waac naaiv yietc zeiz naaiv yiem nziex naaiv dangh weic nyei haaix oc. Youc zeiz haaix loh nzaangc siou zeiz oc mouc. Baamh gen wuov fuqv zeiz naaic, baamh jien naaiv yaac ih maaih yunh ei oc, yaac ih maaih oc nzaangc haaix buonc oc nzaangc oc. Yaac ih maaih yunh buonc haaix buonc ei oc. Cing-zaeqv loz caeqv loz nzaangc maanc ei oc pou. Taux naaic wuov ziepc binc naaiv lingh hiong naaiv yaac ih baav buonc ei oc, se ei mbaih oc nzaangc mouz daaih oc lueic oc. Binc fiou wuov binc nzaangc minc oc naaiv saeng cien naaiv weic binc dingc oc. Cing-zaeqv loz yaac loz orn jaax zeiz oc muangx oc. Mouz zeiz wuov laangz nzaangc cingx ei ei oc, daaih buonc orn oc nzaangc siouv zeiz oc naaiv oc. Suv fuqv wuov oc waac njiec maanc ei oc, maanc ei cingx oc taanx baav ei oc yaangh oc. Yietc zeiz wuov dorh nzaangc fiou daaih fiou oc, hlaaix cou wuov ziouc muonc maaih daaih oc nzaangc oc. Ziouc zeiz wuov ziqc qiex ziqc naaiv weic buonc nyei daaih oc. Siouc zeiz yiem oc nzaangc suiv fouv mbaih oc. Mouz zeiz maaih se laangz buonc ei oc, maanc zeiz zaah nzaangc cingx haaix oc koi. Koi binc wuov suv fuqv naaiv binc nzaangc Yesu naaiv weic daaih nyei njoux louh, kiv nyuoz louh zuiz louh nzaangc Ziouv zeiz oc dorngx. Tingx ei wuov laangz nzaangc daaih binc ei oc, zaah binc zinh oc nzaangc maanc ei oc mbaih oc. Maaih se liepc maaih naaiv ging buonv weic daaih hinc oc, tauv zeiz caeqv loz se mengh ei oc mbaih. Yaac maaih wuov daaih yie naaiv daaih Ziouv naaiv nziex binc ei oc, Tin-Ziouv suv fuqv wuov yaac loz nziex naaiv weic binc oc weic. Suv fuqv wuov binc nzaangc binc mengh yaac dongh ei oc, binc zeiz daaih loz nzaangc Ziouv Yesu. Tauv zeiz wuov dunv zeiz nzoih nzoih naaiv binc hinc daaih oc, zeiz ei yaac loz suoc suiv fouv mbaih. Suiv fouv maiv jiex koi naaiv faanx lueic nyei dingc lorqc. Orn zeiz yaac loz suoc kouv maac, orn zeiz yaac loz suoc koiv zeiz oc nzangc oc. Qiex koiv daaih nzangc, Yesu naaiv faanx nzangc hinc oc. Su fuc lorz yaac lorz nziex cingx ei oc mouc. Yesu maiv zeiz nzangc, zeiz binc hinc oc, binc zeiz oc, waac naaic siouv yaac oc weic oc. Oc waac weic binc koi naaiv nor waac naaiv binc daaih binc njoux lorqc. Oc mengh buonc lorqc yaac lorqc dongh zeiz hoc nzangc oc. Taux zeiz weic dunh, taux zeiz weic dunh se naaiv nor waac naaiv faanx dunh daaih binc ei lorqc, daaih qiex lorqc daaih lorqc nzangc, daaih koiv oc muonc oc. Njiec sou weic dangh nzangc naaiv laangz ei hinc oc, maanc zeiz zaah nzangc cingx ei mbaih oc. Taux zeiz weic ziqc zeiz naaiv laangz buonc liuz lorqc, naanc goiv lorqc zeiz lorqc nzangc suiv fouv taan oc. Qiex fouv weic daaih loz naaiv weic binc jaax oc, jaax binc lorqc daaih lorqc nzangc cingx mouc mbaih oc. Njiec sou weic su fuc naaiv oc waac njiec nzangc dangh lueic hinc oc, daaih baav lorqc yaangh oc, daaih binv lorqc yaangh oc, yaangh orn zuiz poux. Orn zuiz weic zinh nzangc maanc pou naaiv daaih liouh nyei hinc oc, mouc zeiz saeng oc cien yaac i oc nzoih oc. Laangh binc weic Yesu naaiv nor waac naaiv mbaih haaix nyungc binc oc, laangh buonc lorqc zuiz lorqc nzangc div mouc mouc. Njiec weic taan, taan naaiv maaih liuz bouc lorqc, maanc zeiz fiou nzangc naanc njiec lorqc nzoih oc. Mouc zeiz weic laangh nzangc cingx ei naaiv weic binc hinc oc, daaih buonc naanc nor nzoih binc zeiz oc mouc. Njiec sou weic nzangc nzangc maaih liuz ei oc, dangh hoc nzangc oc nzangc maanc zeiv oc. Weic doqc dorng njiec nzengc mbuo naaiv aqv. Gorngv daaih duqv benx longc mv benx longc mv bei, laengz zingh. Suonv fiev nzung fiev doqc laengz zingh. Gorngv su-fuc mbuo daaih maanc mbuo gorngv doqc daaih dorngc yaac tov siex zuiz. 12 fingx Iu-Mienh aac, ndau wuov yie doqc nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Yie